Tere, olen Margit Mägi ja resideerun Hollandis. Olen Hollandis olnud 1,5 aastat ning tulin, et ennast täiendada. Töötan Peeter Keeringu juures, kes on Hollandi üks parimaid sõitjaid ning hetkel siis ratsastajana. Päev näeb välja niimoodi, hommikul lähen tööle, 8:00 hakkab töö. Siis teeme koos boksid, viime hobused välja, karusselli ja siis hakkame siis nagu ratsutama. Siis kuskil 10 hobust päevas ja siis vahel hommikupoole võistlused ja vahel siis peale lõunat võistlused. Margit, kas sa sõidad pidevalt kaskaga? No ikka peab, ohutuse mõttes. See hobune konkreetselt on 4-aastane, aga no kunagi ei tea, ka vana hobune võib ehmatada. Platsid ja maneesid ja sisetingimused ning välistingimused on siin väga head. Vanasti oli nagu rohkem neid muruväljakuid. Nüüd on nagu enamus tehtud liivaks, et oleks nagu lihtsam ja parem hooldada. Ja suurim erinevus võib-olla Eesti ja Hollandi vahel on, et võistlusi on siin tihedamalt. Et noore hobusega saab võib-olla pigem kiiremini kogenumaks võistlustega. Teisipäevast pühapäevani on võistlused ning võid ise valida, mis päev sa siis lähed ja kas või mitu korda nädalas võib käia. In Staatsbeheer Hanno Elleman, he asked me to help him on the World Championships in Aachen in 2010 or something. And I have a girl riding for me. She's from Estonia. Today she was with 3 horses. They did all 2 rounds. One class she won. So and the others they jumped quite good. One was not so good, was fresh. And then we asked for one more time to go, so we pay 10 euro or 15 euro and she can do one more round, and that was much better. So the horses improve, I think, a lot in Holland. They have fast, more experience. When they are here for 1 month, they are have more experience than in Estonia, for example, 6 months. Because we have Tuesday, Wednesday, Thursday in the weekends. Every day there is a show, and you can ride them 2 times a day when it's necessary. So it's good for the horses. Inimesele, kes soovib tulla Hollandisse või Belgiasse ükskõik kuhu tööle, eks ole? Soovitan võtta kaasa suure motivatsiooni koti ning palju töökust peaks olema.